Intukuthelo ibibhalwe emehlweni kulezi zakhamuzi. Ke tla ke wela hatshe ke digela ANC hatshe. Luister na die uitroep van die toestande. Ezinye izakhamuzi zisasebenzisa uhlelo lokuthutha indle ngamabhakede esifundazweni. Amathuba emisebenzi ayivela kancane futhi intuthuko ayikho yize isifundazwe sicebe ngezimayini. Izakhamuzi ziphinde zakhala ngezidakamizwa. The main issue is, Mr. President, land. We're sitting with land in the hands of public works of 1.7 million. Why can these lands not be transferred to our people? We are not supported by the government. They always said it's social development. I think the people from the Northern Cape, Kimberley province, they know about me because we are asking them to assist us. INorthern Cape ithola ingxenye encane yesabelo mali emnyangweni wezokuhlaliswa kwabantu. There is a need for an urgent intervention to improve service delivery in all districts and metros and spaces across the country. Today we are Abaningi bazwakalisa ukuthi banethemba lokuthi le mbizo yesihlanu kulesifundazwe izowenza umehluko. 'n Oplossing.